Cette eau fausse captive des feuillages, golfe mongeur de ses maigres grillages. Sur mes yeux croient, secret éblouissant, quel corps me traîne à sa fin pareuse. Quel fond l'attire à cette terre osseuse, une étincelle y pense à mes absents. Ferme et sacré, plein d'infusant matière, fragment terrestre offert à la lumière, ce lieu me plaît, dominé de flambeaux, composé d'or, de pierres et d'arbres sombres, où tant de marbre et tremblant se tant d'ombre. La mer fidèle y dort sur mes tombeaux. Chienne splendide, écarte l'idolâtre, quand solitaire au sourire de pâtre, je paie longtemps mouton mystérieux, le bon troupeau de mes tranquilles tombes, et loin en les prudents colombes, les songes vains, les anges curieux. Ici venu, l'avenir est paresse, l'insecte net gratte la sécheresse. Tout est brûlé de faits reçus dans l'air. Ah, je ne sais quelle sévère essence, la vie vaste est tant ivre d'absence. Et l'amertume est douce. Et l'esprit clair, les morts cachés sont bien dans cette terre, qui les réchauffe et sèche leur mystère. Midi là-haut, midi sans mouvement, en soi se pense et convient à soi-même, tête complète et parfait diadème, je suis en toi la secret changement. Tu n'as que moi pour contenir tes craintes, mais répentir mes doutes, mes contraintes. Sans le défaut de ton grand diamant, mais dans leur nuit, toute l'heure de marbre, un peuple vague au ressin des arbres a pris déjà ton parti lentement. Ils ont fondu dans une absence épaisse. La guille rouge a bu la blanche espèce. Le don de vivre a passé dans les fleurs, où sont des mots, les phrases familières, l'art personnel, les âmes singulières, la larve file où se formaient des pleurs. Les cris aiguilles des filles chatouillées, les yeux, les dents, les paupières mouillées. Le sein charmant qui joue avec le fou, le sang qui brille aux lèvres qui se rendent. Les derniers dents, les doigts qui les défendant. Tout va sous terre et rentre dans le jour.